of Satanism. King Lion ndi chimozimozi ndi abale awo a Lions Club. Sun LG ndi sun worship. Zonsezi mukazipeza kuti the secret symbols ya chipembedzo cha satana. Nkhani iyi ndi yovuta kwambiri, mpingo wa Mulungu, kuyipasa, kuyipanga clarify. Mbuya zitithandiza kuti ntchito izitipepukira kuti tizikwanisanso kupanga clarify ngati zimenezi. Now let me tell you, milungu imeneyi ndiyovuta kwambiri, ya Sun LG, King Lion komanso Refan, imafuna ma human sacrifice kuchokera ku mayiko amene zinthu zimenezi zakhalapo. Ziwanda za Sun LG, King Lion komanso Refan zakhala zikulandira nsembe zamagazi, ndipo kulibe kumene njinga zimenezi zimapita nkusafa wanthu. Chaka chilichonse Sun LG amayenera kutenga ma human sacrifice kuyambira pa 27 kupita 50 every year. Sun LG amayenera kulandira ma human sacrifice, ma blood sacrifice. Ngati sipafa munthu, pakhale magazi. King Lion amadya kotheratu. Pamene pachitika ngozi ya King Lion, more especially pamene pali pa msewu, kawiri kawiri mumapezapo imfa mosaneneka. Apolisi angandithirire umboni, achipatala akhoza kundivomereza kuti kubwera kwa milungu itatuyi mdzina la njinga pa Malawi kwabweretsa mavuto a imfa zosaneneka, zija zakuti ngozi zoti simungazinene kuti ndi zomtundu wanji. Ndingakutengeni lero kuti mukaone amene Lefani waperekeza ku chipatala cha Kamuzu Central Hospital. Mukapeza kuti ndambiri, mabedi ndi odzaza ndi ngozi za njinga za Lefani. King Lion, mukapeza kuti magazi akamabwera anthu kuchoka mu ambulance akatenga ndi ovulazika ndi amagazi, koma ambiri ayiwo amafa with internal bleeding kuchoka ku King Lion. Nkhani zosausa kwambiri. Sun LG ndi chipembedzo cha dzuwa, it's sun worship. Mukapeza kuti this sun worship yathandizira kwambiri kuti anthu asasamalire masiku akupembeza, tsiku lakupembeza Mulungu. Kwa ife amene timasunga sabata, mukapeza kuti chiwerengero cha anthu amene amakhala ndi Sun LG samapitanso kukasunga, observe the holy Sabbath, chimakhala chovuta. Ngakhale ku Sunday konko, mukapezanso kuti zimachita break rules za chipembedzo za masiku opembeza, chifukwa it's a worship. Koma even though chiti worship, chimazawononga pakusasunga masiku akapembezedwe kwa amene ali ndi njingazi. Abwinobwino ankapemphera, koma mukapeza kuti atangogula Sun LG, kuchali chanasiya, kapena anapezeka kuti sasunga sabata. Akhoza kupita ku church, koma njinga yawo ayilola kuti ikayende, chifukwa it's a worship, Sun LG. Nkhani imeneyi, mpingo wa Mulungu, ndi zozama zimene timamva kuti anthu anga akuonongeka chifukwa chakusadziwa. Ku dziko la ku Africa, chiwerengero cha nsembe zamagazi chinakwera kwambiri, ndipo satana ndiyerekezi akuchita benefit kwambiri pa njinga zimenezi through death, through blood sacrifice. Magazi akukhesedwa pa msewu wa Malawi, zaoneni. Munthu akufa chidule pa msewu wa Malawi, zaoneni. Koma mukaonabe kuti a traffic akukanika kuti amuchite control Refani. Refani ndi wamkulu kuposa system, entire system ya traffic. Refani ndi wamkulu. Mukamuyang'ana King Lion, it's a king, akukanika kumpanga control pa dziko la Malawi. Mukamuyang'ana Sun LG, mukapeza ku the Department of Traffic and the entire system of the government machinery akulephera kuzichita stop zimenezi. It's unstoppable. People are dying every day chifukwa cha milungu itatu imene ili ku dziko la Malawi. Tinayilandira Zimenezi, mpingo wa Mulungu, ndi zimene mumandimva kuti ndinakayika ndipo tinachotsera dziko la Malawi. Akamanena kuti ndi dziko lopemphera, bodza, chifukwa analandira zimenezi ndi mizimu yosausa kwambiri, ndipo imeneyi inakhazikika ku dziko lapansi, makamaka ku Africa. Amagwiritsa ntchito zimenezi ndi milungu payokha imene yabwera m'mayina a zinjinga zija. Koma yabwera kuti idzachite chani? Idzapereke bizinesi ku anthu kuti alemere, kapena kuti acha ayipeze ndalama, koma mosinthana ndi ma human sacrifice. You can assure me, nditati ndapemphe mneneri wa polisi kuti apereke ripoti lomveka bwino la Sun LG, apereke ripoti lomveka bwino la King Lion, akupaseni ripoti la amene adyedwa ndi kuphedwa ndi chirombo chotchedwa Sun LG, chirombo chotchedwa Lefani, chirombo chotchedwa King Lion. Mpingo wa Mulungu, mupite pa Mozambique, mupite pa Malawi, mupite pa Tanzania, mupite pa DRC, mupite pa Zambia, muyende East and Central Africa kumene milungu imene yapita, mukapeza kuti pafupifupi 75% imaperekedwa nsembe every year ku milungu imeneyi. They are dangerous. Apolisi angandichitire umboni popereka malipoti a njinga ku dziko lapansi mmene ngozi zachitikira, mo especially pa Malawi, pa zifukwa zosakwanira bwino. Koma mukaone kuti akulephera kualetsa, akulephera kuaphunzitsa. Boma latenga ndalama kuyika kuphunzitsa apanjinga, kuagwira, kuapasa, kuapangisa misonkhano, ma civic education, kuapangisa ma training a mitundu mitundu, koma still more this god, they are uncontrollable. Kuthana nazo kwake zimenezi zimangofunika anzathu a immigration, anzathu amene amayang'ana zolowa ndi kutuluka, a custom, agwire ukaidi ndi kusazilola kuti zichite exist pa Malawi, ndikuti tapulumuka kuma human sacrifice. Koma if not that, we are in danger with this Sun LG, we are in danger with this Lefani, we are in danger with this Sun LG. Let me tell you and let me own you with a plain paper in a calculated statement, these are gods in the world, the existing pakati pathu, ndipo zikuchita, ndipo zikuwononga, ndipo zikupha. Munthu sangakane kapena sangavomere mokakamizika, koma zimenezi zili ndi umboni. Ndipo ngati mungafune umboni, mupite mzipatala zotizungulira with a tangible evidence. Go pa Salima, mukaone mmene zaphera anthu zinthu zimenezi. Mupite pa Lilongwe, mukaone mmene zaphera anthu zinyama zitatu zimenezi: chinyama choopsa Lefani, chinyama choopsa King Lion, mukapezenso chinyama choopsa Sun LG. They are animals, and kumidima they are ma creatures. Ulendo sa tikupita, tikasuntha kusunthira ku tsiku la kubwera kwa Ambuye kapena kusunthira ku tsiku la imfa ya ine kapena inuyo, kuchoka komaliza kosabwereranso kumene tidzakulakelake titakhala nakonso, koma sikudzakhalaponso, chifukwa tidzakhala titamaliza dongosolo la nthawi yapansi pano. Pokhala ana a Mulungu okhulupirira mwa zisomo za Mulungu zonse ndi kuyenda monga malemba a Mulungu anenera, tisoweka chani pa ulendo wathu? Tikusoweka nzeru komanso uphungu wokwanira umene ungatithandize kutipititsa pa ulendo wakumwamba mopanda kusankha kuchita kanthu koma kungoyang'ana chitsogolo chakufunafuna Mulungu wathu. Ndili ndi yankho pano limene likuchokera ku funso, funso lobwera kuchoka ku yankho limene ndidayankha tsiku lina lokhuza njinga za moto. Ndidayankhapo kudutsa chabe, sindinazame kulankhula za King Lion, kudutsa chabe, sindinazame kulankhula za Lefani, ndidangodutsa mosazama kulankhula za njinga ija imatchedwa kuti Sun LG. Wina pofunsa wapitirira kufunsanso kuti, ah, ngati poti ine ndili njinga dzina lache Gatoma, nioneka ngati ndili bwino pa nkhani imeneyi. Njingazi kuno kwathu ku Zambia zili pa msika kwambiri, Gatoma, ndipo zikuoneka kuti nkumene zidafikira. Zimenezitu akampani anafika pomapereka mwa promotion kwa azibusa amachalichi. Ine ndine mtumiki wa Seventh Day Adventist, ndili kuno ina ya mzinda wa Kitwe kumene ndikutumikira. Ndinapatsidwako njinga imeneyi ndipo ndinayigula, koma mongondipatsa. Ndinamva kuti sadachite kwa ine ndekha zimenezi akampani ya Gatoma. Nditafunsa kuti chifukwa chani motere, akunena kuti chimenechi nchifuniro cha ine ka kampani kuti ife tizikhala ndi njinga kuti pokatumikira tisamavutikire, ndiye ikutithandiza pa utumiki. Tsopano ndinali ndi funso mmene ndayamba kuzizimuka mukutchula mayina a njinga kuti ndi milungu ku dziko lapansi. Ndimati ndimvese za yangayi kuti kodi Gatoma nchani? Nanga mukuti kuti ine munthu wa Mulungu nditani kuti ndikhonze? Pepa mzanga, ndikuyankha mogwirizana ndi kufunsa, ngakhale kuti pakati pa mayankho amene ndimayankha amapereka mapiri pachigwa, amapereka kulekana, pena amapereka kutituluka kusakhutira nzimene tayankhazi, pena amadalitsika pa zimene tayankhazi. Momwemo, pakuti ulendo wa Chikhristu sitimayenda tonse gulugulu. Pakamakhala kusamvana kwa zikhulupiriro, kusamvetsetsana kwa zimene zikuchitika mkati mwa ulendo, ndimaona ngati pamenepo mpamene zikupita kukonzeka. Nthawi zina zinthu zolankhula zimene anthu azingoti ame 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 zimakhala ndi zifukwa. Ngakhale m'buku la Malemba adafotokoza kuti mukaona anthu onse akuchita za inu, mudabwe. Tiyeni tione kuti kuchokera m'malemba a Mulungu, kutsutsa kapena kusamvana kwakhala kulipo kwa nthawi yayitali. Tisanapite patali kuyankha za Gatoma, ndinene pano kuti mayitanidwe amene Mulungu anandiyitana, sanandiyitane kukanena chimene chimukondweretse munthu, koma ndikamudziwise chimene chikamuyike munthu pa mavuto, kumudziwisa chinthu chimene Satana anachiyikapo dzanja lache. Pokhala tidagwirapo ntchito ya chipembedzochi kwa zaka zochuluka, mwansanga pa zaka 17 tidaphunzira zinthu zambiri. Chodabwitsa nchakuti zina zosalembedwa, koma Mulungu anakwanisa kuzisunga mu ubongo mwanga nkumazitulutsa ngati ndaonera pa pepala, kuzitulutsa ngati zinali pa buku. Pali chifukwa chimene Mulungu wachitira zimenezi ku mitima ya anthu ambiri wofuna kumvetsetsa kuti pambuyo pakusamalira malamulo a Mulungu pali zina zimene zimampangitsa munthu kulephera kutsata malamulo a Mulungu akazigwiritsa ntchito, kuchikonzekeretsa Chikhristucho kuti chikhale chabwinobwino. Nga munthu atapewa zonse, akadye nyama imene iyikidwamonso nyama ya munthu. Atakonza zonse munthu, akadye magazi a munthu otayidwa ku chipatala mu njira ya mtayo kudzera mzakumwa. Tikamsiye munthu poopera kuti tikhala kuti tikulankhula za Satana kwambiri? Mulungu ali ndi cholinga chake pakanthawi kanoka. Ndiganizanso kuti samazengereza nalo lonjezano lake, koma amafuna kuti munthu akafikire kukulapa. Tamverani mpingo, ndidzachita zimenezi mpaka imfa. Ine sindidzataya ungwiro wanga. Ngati chilungamo cha Mulungu chimene chikufunika kuchilengeza ku dziko mozuzula chidzanditengere imfa, kufako kudzakhala kupindula kwambiri tsiku la manyamukidwe anga. Ngati chizuzulo chitengere ena a mipingo kuunjika miyala, miyalayo ndi chipulumutso kwa ine, chifukwa chikunditengera ku dziko limene sindikaonanso mwala wondigenda koma kundiyamikira, pamene ndizikayembekezera kuweruza kwa nthawi ya pansi pano. Sikukhala kuyamba poyang'ana atumwi onse amene adatumikira, imfa zawo za atumwi 12, kulibe imfa yachisangalalo, kulibe imfa yachimwemwe, chifukwa anyamatawo adayima kulitsutsa dziko, kulitsutsa boma, kutsutsa zipani, kutsutsa mipingo, kuyiwunikira kuti kuli ulendo wina woposa zonse zimene akuziyembekezera. Wena wopemphera ngati inu amene mukuyima motsutsa analiponso kwatsutsa atumwiwa. Adaperekera matope pamodzi ndi achipani pa imfa za anthu 12, atumwi aja amene taphunzira lero ngati zipilala ndi mzati wachoonadi. Zilipo zotukwana, zilipo zolankhula, zilipo zonyoza. Izi zonse tizitengera kuti sizikutiopseza. Zingwe ndiziyembekezera, kuphedwa ndikuyembekezera, koma chilungamo chimene Mulungu anandituma kuti ndichinene ndidzachifotokoza chonse, ndipo ndakonzeka kukhutula chilichonse. Sinuthawanso kapena ubisala, koma kuyima poyera nkulankhula chimene Mulungu ati anene ndikufuna kuti ine nchichite. Ndikwangule zonse, ndilekeni mpaka ntamaliza. Alipo pena amene adzapulumuke ndi zimenezi tikamayankha, tikamaphunzitsa, tikamalalikira. Inu amene simunakonde izi, chitani chimozimozi. Mulungu ali ndi nthawi yake ndi aneneri yake. Tamverani, kuyankha funso ili lokhuzana ndi njinga yotchedwa kuti Gatoma, kukomera inu, kuyipira wena. Koma iweyo m'bale, popeza ndiwe mtumiki wa chipembedzo changa amene ukuti ndiwe wa Seventh Day, Seventh Day kunena kuti iweyo uli ndi tsiku limene umalilemekeza, holiday, tsiku la 7. Iweyo ndi holiday, munthu amene umalemekeza tsiku loyera la Mulungu. Ukunena kuti ndiwe Advent, kutanthauza kuti iweyo kumene uliko ukudikirira chimodzimodzi ine, kudikirira ufumu wa Mulungu. Pamenepa pafunika kupamvetsa kuti dzinalo lakuti Seventh Day silikungoyimira chipembedzo chokha chokalembetsera ku munthu, ayi, koma ndi dzina limene lili ndi tanthauzo logwirika mkati mwa zinthu ziwiri: kuyembekezera kubwera kwa Ambuye Yesu, tikusunga malamulo. M'malamulomo muli kusunganso kwake kwa sabata. Ndiye ife ndiwosunga sabata loyera a Seventh Day, tikuta Advent, tikudikirira kubwera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndikuti ma Advent tu ndi ambiri, koma sadzidziwa. Atha kukhala ku chipostole, ndi wa Seventh Day, koma mwina poyang'ana, ayi, ife tidapereka dzina lakuti ndife maapostole. Inu kumaona ngati chipembedzo cha chipostole, koma ayi. Akutani anthu aja? Akudikirira kubweranso kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Nditero pano ndikuyamikire, m'bale. Tiye tipite mozama. Tsopano ndipereke yankho la njingayi kuti kodi Gatoma nchani? Tamvera, Gatoma ndi dzina limene kawirikawiri tikaliyang'ana kwambiri limamveka ngati mkamwamu chinenero. Chinenero chake chikuchoka kuti? Mukachiyang'ana mkatikati kwambirimo, chimatipatsa ngati tikumva momvana tonse pamodzi. Lilime silimakolakola likamatchula kuti Gatoma, koma chimenechi, chinenerochi, ndi chinenero cha nkhala pakati cha dera la Asia. Asia konse, ngati umatsata za mayiko kapena za madera kapena za makontinenti, mmene ndanena kuti Asia, udziwa bwino chinenero cha nkhala pakati cha mayiko amenewa. Mujafunira ku Africa kuti achiyike Chiswahili kuti chikhale chinenero cha nkhala pakati cha mayiko onse aku Africa. Akukambirana zimenezo ayinaka dziko lapansi. So Gatoma, Gatomayi, ndikufuna ndinene kuti chinenerochi ndi chinenero cha nkhala pakati. Chifukwa chake chikuoneka ngati uchipeza ku India, uchipeza ku Malaysia, ukayenda pang'ono uchipeza ku China chomwecho, ukazungulira pang'ono chakumpoto ukachipezanso chikuchita mofanana ku Korea, ngakhale ku madera aja a Hong Kong uchipeza chimenechi. Amachitcha kuti chani? Chimatchedwa chinenero cha nkhala pakati. Na poyamba mmene ndanena kuti ndi chinenero cha nkhala pakati, ndikufuna nditanthauzire kuti nchifukwa chani dzina limamveka lophweka ukamalitchula Gatoma. Anzathu oyika zinenero ku dziko lapansi, zinthu zofunika kwambiri kwa iwowo adazipasa mayina oterera mkamwa mukamatchula. Tikanena kuti mayina oterera mkamwa, ndi mayina amene simmakodwakodwa mukafuna kuwatchula, mayina osakhala kunsi kwa lilime koma amakhala panja pa lilime, kuti aliyense akhoza kungomva mofulumira, mosavutikira. Kumva kumene munthu sangavutike. Mwachitsanzo, chinenero choterera chopezeka pa mafoni Nokia chimaterera mkamwa mwa munthu, koma mukapeza kuti kuli mafoni ena, mayina ena amafoni ena olemera mkamwa, mwachitsanzo ngati Redmi, likulemera limenelo, koma mukati Nokia mwaliyika poterera. Pamakhala mayina a zinthu amene amakhala oterera mkamwa, amene ini yake wokonza zinthu za dziko lapansi akaona kuti chikuyimira zinthu zawo amachiyika poyera. Chinthu china, ndikupitirira kukufotokozera za Gatoma, udziwe kunena kuti pamene mukunena kuti Gatoma kawirikawiri, mawuwa muwadziwe kuti ali mndandanda wa mayina a milungu ya ku dziko lapansi imene anthu amayipembeza ndi kupereka nsembe ku milungu. Kotero Baibulo lonse mukaliyang'ana, tsiku lina ndidzayamba kuyitchula milunguyi kuti mudzayione kuti imakhala di yoterera poyitchula, amayiyika ikhale yoterera mkamwa. Mayina ambiri a milungu ndi osavuta kutchula chifukwa ndi zinenero, anayika zinenero za mkhala pakati zoterera mkamwa kuti musamavutike potchula. Tamverani, dzina limeneli lakuti Gatoma ndi dzina la mulungu wakalekale wa ku India kapena kuti wa ku Asia. Ku Asia konse amamudziwa monga dzina lakuti Gautama. Tsopano muyambe kumva, the word Gatoma akuyichotsa ku Gautama, kapena kuti mukati Gautama akunchosa ku Gatoma. Mumadziwa bwino za Gautama, chipembedzo chija cha nzathu Mahindu kumene timamva kwambiri za Gautama Buddha. Mukapeza kuti dzina limene la Gatoma likuchokera mu Gautama. Mukangonena kuti Gautama, ndiye kuti mukunena za mulungu ku dziko lapansi, dzina la mulungu la mafano limene anzathu ku Asia amalemekeza. So mukayiona njinga yalembedwa kuti Gatoma, ndi chimodzimodzi kuti mawuwo akualemba kuti Gautama. Sakumva munthu, Gatoma ni Gautama. Ndiye eni yakewo akamanena kuti Gautama, amanena kuti ndi dzina la mwana woyamba wa Satana Mdierekezi. Timvane pano, ndi dzina loyamba la mwana wa mamuna wa Satana Mdierekezi, kotero kuti mukafufuza za Gautama Buddha mupeza kuti kudabwera munthu ku dziko lapansili amene anabadwa moyang'anika mchipembedzo cha ku Asia, anali kabadwidwe kake kodabwitsa. Mudziwa kuti mizimu imalowa mu anthu nkubadwa munthu obadwa zina zake zodabwitsadabwitsa, zachilengwalengwa, zija zakuti zitengere anthu ena kudabwa mpaka na akhale ndi chikoka chakuti anthu ayambe kulemekeza mafano. Satana amatha kumkuza munthu mchibadwidwe. Ukamabadwa kuchokera m'mimba ya mayi wako, utadzozedwa kale mziwanda, utasankhidwa ndi madimoni nkubadwa, mayi kumanena kuti nanyamula mwana, koma atanyamula nyalugwe amene adzatuluke ku dziko lapansi mchifanizo cha munthu, nkumanena kuti ndabereka munthu koma ndabereka nyalugwe. Kunyamula mimba nkumanena kuti ndanyamula munthu, koma utanyamula mkango. Muona bwanji mmene chikudzukira gogoda kuchipinda chitanyamula mpeni kuti niubaya, unena bambo wake, nikubaya, akunena amayi wake. Chidachitika ncha ni mwana ngati uyu mmene chikuvutira pa khomo, ni mwana ngati udachinyamula 9 months, koma udanyamula nyalugwe, udanyamula mkango. Lero mu form ya munthu layamba kuonetsa khalidwe la chimkangokango. Chikabangula, agogo osadzuka pamphasa. Chikabangula, amayi ndi abambo osatuluka kuchipinda. Akati nipha pano, chipha ndithu. Chikuntola katundu umakagulitsa mopanda umuopa ponyamula, munkati ndi munthu kodi uyu? Zotheka, mabadwidwe otere amakhalapo. Kudatuluka Gautama ku Asia amene tsopano amadziwika ndi dzina lakuti Gautama. Popeza niulankhula za njinga pano yotchedwa Gatoma, nimafuna nikupaseni chithunzi kuti dzina la Gatoma likuchokera kwa mulungu wotchedwa Gautama. Pamenepa ndikuti tapeza kuti njinga ija dzina lake ndi la mafano, limayimira mwana woyamba wa Satana. Limapezeka mu mndandanda wa ana a Satana. Ndiye Gatoma amati ni mwana woyamba wa Satana. Nkhani iyi yakuti mwana woyamba wa Satana idzafunika kuizukuta mwapaderadera, chifukwa kufunsa nkwakuti, kodi Satana ndiye kuti ali ndi mkazi? Ndili ndi chithunzithunzi cha mayendedwe aine mu ulendo wa nthawi yapansi pano, mmene tidali ku chipembedzo cha Satana, mmene tinkayiona milungu yoopsa ikuonekera. Woyamba amaoneka pamene panali Lucifer, pamaoneka Satana che komanso Beliyali. Zimaoneka motheratu ndi chithunzi chonse kuti Satana che ni wamkazi amene akuyimira tate wa milungu yonse yayikazi. Baibulo limati Queen of Heaven. Mukati queen, ndikuti nchachikazi chinthucho. Mfumu yayikazi yakumwamba m'Baibulo mumayipeza. Muyende ndithu mulendo wa nthawi yapansi pano, mukayipeza mfumu yayikazi yakumwamba. Mukamanena kuti mfumu yayikazi yakumwamba, ndikuti mukulankhula za mulungu wamkazi. Pamenepa pamene pali ukwati pakati pa Satana mwini wake ndi ameneyi Queen of Heaven, amene mwina tinganene kuti ndi Satana che, pamene pali ukwati pamayenera kubadwa mwana. Ndiye pamakhala kusankha kwa masankhidwe aini yakewo mu ufumu wa chipembedzo cha Satana, kuyikako zina zimene zimakatchedwa kuti vana oyamba a Satanayo. Tizazama bwino pamene mukulankhulaso za mfumu yayikazi yakumwamba. Musayiwale kuti mu ufumu umenewu wakukazi wakumwamba, mfumu yayikaziyo ili mchipembedzo ku dziko lapansi chimene chidayisankha kuti ikakhale mayi ku dziko lapansi, adzibereka zipembedzo zina. Tidampeza kuti mayi ameneyi ndi Mkatolika. Mulipompo kodi, anyamata Akatholiki? Tikulankhula za Gautama, mwana woyamba wa Satana mdierekezi, obadwa ku dziko lapansi, koma funso likuchokera ku njinga yotchedwa Gatoma. Nkhani yosausa mu ulendo wa nthawi yapansi pano, Satana watembenuza tembenuza zinthu zabwinobwino kuzikhazika zoyipa. Abusa atu apa akumayenda Kitwe to Ndola ali pa njinga, Kitwe to Lusaka ali pa njinga yothamanga bwino Gatoma. Akuti akakwera non stop mpaka kukalowa mukitwe vaja, anatero nimazungulira mpaka kukafika ku Copperbelt. Chikuyenda chimunthu cha Mulungu kutumikira, koma chitakwera pansana pa dzina lotchedwa Gatoma. Ulendo wa nthawi ya pansi pano ni osausa, wopanda maonekedwe, wopanda kopita. Tidzafika pati mpaka tikapumule? Pamene dziko lapansi lidzamve kulira kwa lipenga losiriza, ndiye mpumulo wa wanthu aku dziko lapansi, chifukwa ambiri tikuyenda pa mdima osadziwa kumene tikulowera, mpaka mawu a Mulungu akuti anthu anga akuonongeka chifukwa chakusadziwa. Akukuwa mkati mwa ulendo pochita Efereimu, ukuoneka kuti ndiwe kamtanda kowotchawotcha kamuufumu wa Mulungu, koma nkamakuyang'ana mapembedzedwe, ukuoneka kuti mbali ina ndiwe mtumiki, koma mbali ina waphatikana ni mafano. Nidhani Efereimu waphatikana ni mafano, mulekeni. Pali chipembedzo chimene chimaoneka kuti mungapembeze pa guwa la nsembe la Mulungu ni kukhala pure akhristu, koma kuchokera ku zinthu zimene timagwirisa ntchito zimayika malire okupangani kukhala a mtundu pawiri, mtundu wa chikhristu ndi mtundu wa Satana, kuchokera mu zimene timagwirisa ntchito, kuvala, kukwerapo, kudya, inde ngakhale kumwa, zimatipanga kukhala kamtanda kowotchawotcha kooneka kwina kopyerera, kwina kosapyerera. Kachikhalidwe kaja ka Efereimu, Efereimu kakuonekera pakati pa mipingo yotchuka, pakati pa Khristu wozikweza, amene kawirikawiri oterewanso ndi amene sakufuna kumva izi zimene zingathandize kukonzesera chikhristu chawo. Pamene tikupita ku nthawi yosiriza, musayiwale kuti tsopano mtundu wa Mulungu ukuonekera poyera. Inde, mbewu yosiriza ya mpingo wa Mulungu ikusankhidwa panopa. Mulungu akuchita seal. Ndiye chimene akuchita Mulungu ndikutumiza wena adzikanena zozama kuti achite cha apange purify mpingo wa Mulungu, uyeretsedwe mpingo wa Mulungu. Simungayeretsedwe, makosana, mmakani amenewa kupanda kumvetsetsa zina mwa zimene Mulungu watitumazi. Saganize kuti watituma Satana ife, ayi, watituma Mulungu. Chifukwa chani? Mpingo ukupita kumapeto. Mulungu akupita kokocheza kukakwangula dongosololi. Tsiku lina lipenga lilila. Safuna kusiya munthu kunja wosadziwa, pakuti zinsinsi za Mulungu, koma zovumbuluka nzabana abantu. Muzimva, ana akazi awanthu, muzimvako, muzimvetserako zinthu zina, zidzakuthandizani kwambiri. Kakhumudwa mutapanga zonse, nkuona kuti chipata chakumwamba chakukanikani kulowa pa khomo, kwalephera. Mwalephereranji vanthu? Zina zimene mudafuna kusamvera zakupangitsani ukodwa osafikira pa muyezo wakukhulupirira Mulungu, chifukwa kufuna munali nako, koma panali zina zimene munaziona kuti nzofunika kwambiri kuposa zimene inu mukuyenera kuzimva. Mpingo wa Mulungu, ulendo uwu wa nthawi yapansi pano, tifunika kumabalansa pamene tikuyeretsa chipembedzo cha Mulungu. Sitamuona pa kuti pomukwera ndi dzina la njinga Gatoma, koma poyang'ana dzinali likuchoka kwa Gautama. Inu mumadziwa kuti kuli Gautama Buddha ku dziko lapansi. Chipembedzo cha Mahindu, chipembedzo cha nzathu aja, chimayenda mdziko lapansi, chimapakasula pakasula zinthu zonse za ku dziko lapansi. Kodi akamanena kuti Gautama akutanthauza kuti chani? Nanga mukabwera ku Gatoma akutanthauza kuti chani? Tamverani, ana a Mulungu, mukangonena mawu onena kuti Gatoma, ndiye kuti mukunena kuti lisiyeni dzuwa liunike pa mdima. Sakumva. Mukanena kuti Gautama, mukunena kuti musiyeni mwana Mulungu dzuwa aunike pa mdima. This is typical word, Gautama, lisiyeni dzuwa liunike pa mdima. Chidachitika ncha nkuyambayamba pamene amatulusa njinga yotchedwa Gatoma, kunali kukondwerera kutulukanso kwa dzuwa. Kumbukirani kuti tikupita kutulukanso kwa dzuwa, tikupita munyengo imene dzuwa likufuna kutulukanso ku dziko lapansi kuti liyambenso kulengezedwa kapena kupembezedwa. Sichawamba ichi. Adakhala pansi nkuganiza kuti tipereke dzina la njinga yakuti Gatoma kuchokera ku Gautama. Sikungofuna dzina la Gautama lokhalo, koma zotanthauzira za Gautama, dzina loyamba la mwana wa Satana, akuti lisiyeni dzuwa liunike pa mdima. Muyimvese nkhaniyo: lisiyeni dzuwa liunike pa mduwa pa mdima. Mwa njira ina, tikulipasa dzuwali nthawi yakuti litulukenso, liyang'anire dziko lonse lapansi. Akunena chani Chichewa chimenechi? Mukangoti dzuwa, bwerani ku chipembedzo changa cha Seventh Day Adventist, mudzamva mosapita kumbali, chifukwa timadziwa bwino za chimene chikuchitika ku dziko lapansi chokhuzana ndi Sunday, kapena kuti Sunday, kapena kuti mwana wa dzuwa, kapena kuti Gatoma, kapena kuti Gautama. Mukunena za dzuwa, Mulungu dzuwa ayenera kutulukanso. Kakobiri kadachoka kummawa kwa dziko lapansi, meeting adachitira ku Cyprus zaka 5 zapita kumbuyozo, mmene chimayenda ndi kusankha dziko la Africa kuti chimene chichipite. Sichidayambire kwawo kokhako ayi. Dzina limeneli mukalipeza kumadzulo ku Russia. Sadaliyike pa njinga za moto, koma adaliyika pa zimagalimoto. Zimagalimoto zina za nkhondo za dziko la Russia zili mdzina lakuti Gatoma. Galimoto zina za dziko la America zili mdziko lakuti Gatoma, koma zokhazo za nkhondo. Galimoto zina za dziko la Britain zili mdzina lakuti Gatoma, koma za nkhondo. Akasinja ena amatchedwanso Gatoma, chifukwa maulamuliro osiyanasiyana a nthawi yapansi pano ayesesa kuyikako malo a milungu yopembedzedwa ku dziko lapansi kuti izipanga exist, koma mkachetechete, mchibisibisi. Zapansi zidzatuluka kuonekera ku vanthu kuti vanthu adzazindikire kuti tinkapembeza, koma Satana adali pa ntchito yofuna kuchita destroy ntchito ya Mulungu, koma mkatikati mwa zipangizo zimene timagwiritsa ntchito. Zoona, mukangoti Gatoma, akubweranso ndi tanthauzo lina. Mchingerezi amanena bwino, akunena kuti Gatoma, it's a remover of darkness. Sakumva munthu. Tikanena kuti Gatoma, mchingerezi akuti it's a remover of darkness. Mwa njira ina, Gatoma ndi mchotsi wa mdima ku dziko lapansi. Ndi zinsinsi zozama kwambiri. Kodi akamati kuchosa mdima amanena cha amayang'ana the holiday, tsiku loyera la Mulungu limene Mulungu analikhazikisa kuti dziko lonse lipembeze, dziko lonse ligwadire Mulungu, limatchedwa tsiku la mdima. Tsiku la Sabata ndi tsiku la mdima ku dziko lapansi malinga ndi kuona kwa chipembedzo cha Satana. Ndidanena ine kuti tsiku ili amapombonezeka anyamata amenewa, anagatoma samaona bwino, anagautama samaona bwino, amasokonezeka ndi amakhala pa kampeni. Kampeni yawo akunena kuti, "Let's remove darkness." Gatoma tintichose mdima ku dziko lapansi, akunena kuchosa kwa tsiku limene Mulungu amatsika ndi angelo ake kudzachita, kudzatolera data, kudzatenga mapemphero awera mtima, kudzaonekera pakati pa chipembedzo, kudzaona kuti mpingo wa Mulungu kulemekeza bwanji Mulungu, wakhala chete bwanji kukhalira Ambuye yekha, chipembedzo chikuyenda motani. Koma mulongosoka mtsiku limeneli limaoneka kuti ndi tsiku la wamba kwa anzathu azipembedzo zina, chifukwa cha Gatoma adakula, Gautama adakula, anawabweresera mwana Mulungu dzuwa amene amachita exist pa Sunday day. Ni nkhani yayikulu kwambiri. Kubwera kwa njinga za Gatoma ndi kudzachita promote Sunday, chifukwa Gautama ndi mwana Mulungu dzuwa. Mwana woyamba wa Satana akutchedwa Gautama, mwana woyamba wa dzuwa akutchedwa Gatoma, chifukwa lisiyeni dzuwa liunike pa mdima. Mdima wakunena uti ndi mdima ndithu. Tsiku lakulambira Mulungu kwa anthu osapembedza ndi mdima ndithu, pa tsiku lakusunga kwa Sabata kwa anthu amene salimvetsetsa tsikuli ndi kuchita nalo makani, limene likakhumudwisa ambiri atachita zonse Mulungu atamvera mzipembedzo zawo, koma akapezeka operewera pakumaliza kwa nthawi yapansi pano. Sichawamba ichi, kuzama kumene tingazame pa dzina la Gatoma. Mumvesana Mulungu ndi chinthu chachikulu kwambiri. Eni yakewa kuti, "Let's remove darkness." Gatoma ndiye kuti ndinu ma promoter achimenechi. Nene chinthu china wopsa kwa ichi mmene ndidaonera pamene pali Mulungu Gatoma kapena Gautama. Tamverani, mukamamuona Gautama Buddha, mumamuona uja adamuyika ufumu woti akayang'anira chipembezochi, ngatinso mmene adayimira papa amenewa na papa. Kuli Gatoma amene akutchedwa kuti Gautama Buddha. Mukayenda pang'ono kumusiku nkumene mumakampeza kuti kuli Dalai Lama. Mukachoka kwa Dalai Lama ndi pamene timakapeza kuti kuli papa. Nkhani yaketu ndiyosausa kwambiri. Mukachoka pamenepa simupita kwina ayi, mukangoyendayenda mchipembedzo china kumene mukapeze kuti kuli system ya Muhammad Khalifi. So mukapeza zimenezi, mupeza kuti zimenezi zinagwira MP, zinagwira madera, ma region. Ndiye pamene pali Gautama kapena kuti Gatoma samakhalapo yekha, pamakhala milungu four yoopsa kwambiri imene ndinayilembera ndi kuyikumbukira. Pali mulungu wina amene amazungulira pamene pali Gatoma, amachedwa kuti Mahalaishi. The Mahalaishi ndi mulungu amene amabwera ndi ma system ku dziko lapansi opana chilengedwe cha munthu ku dziko lapansi chimene lerolo mukuchiona. The Mahalaishi amampembeza amene amayang'anira za nyengo ku dziko lapansi, kuyika machini osokoneza nyengo, kupereka mankhwala ku dziko lapansi osokoneza nyengo, kupereka mipweya ku dziko lapansi yosokoneza nyengo, kuti pamenepo munthu avomereze ku sun worship. Amantcha kuti Mahalaishi, amazungulira kuseli. The Mahalaishi ali ndi bungwe lawo amenewa, amalitcha kuti the Mahalaishi do. Mahalaishi do imatenga ma scholarship kwapereka ku anthu ku dziko lapansi, makamaka amene akutenga maphunziro ma makosi oyang'anira zachilengedwe ku dziko lapansi, environmental chakuti chakuti. Amahalaishi do amapereka ndalama kumeneko kuti zikayang'anira chilengedwe ku dziko lapansi. Ndi omwewa Amahalaishi do amene amapereka ndalama zambiri kwa azungu, kwa aja anyamata amene amakwera zombo kupita kumwamba. Kukasokoneza chilengedwe, amapita kukayang'anira mapulaneti. Amenewa ndi amene amachita mgwirizano kwambiri ndi zilengwalengwa zamumlengalenga zija timazitcha kuti ma aliens, mahalaishi. Mulungu ameneyi amakhala atamuzungulira Gatoma, kutanthauza kuti Gatoma amakula. Awawa ndi vana. Mukachoka pa ameneyi, mukampeza amene akamutcha kuti Kalala. Nayenso Kalala ndi mulungu payekha. Ameneyi amadziwika bwino mchipembezo, kapena kuti mu chikhalidwe chachipembezo chachisilamu. Kulika mulungu kena kamene kamatchedwa kuti Kalala, ndiye kameneka amakalemekeza kwambiri anzathuwa. Koma tanenazi kuti pali chikonzero ku dziko lapansi chakuti vanthu ambiri amene akudziwa za chipembedzo chawo asadziwe mokwanira bwino, koma akhale pa mdima. Kotero Kalala amapanga exist kwambiri, amaonekera mzipembedzo, makamaka zipembedzo zimene zili mu mpani wa Chisilamu. Koma nkachipembedzo nkamulungu ndithu. Mosadziwa bwino, kachipembedzo kamene kakotchedwa kuti Kalala ndi kamene kakhala kali pa udani wakavalidwe kabwino ka Asilamu ku dziko lapansi. Mukudziwa kuti pakati pa zipembedzo zimene zimavala mozilemekeza, Chisilamu chimatsogolera zipembedzo zonse pansi pa nthaka. Chipembedzo chimene Satana samamva nacho bwino akamayang'ana pakavalidwe, ngakhala makhala ali mkatimo, amayang'ana kuvala, kuvala kwa chikhalidwe choyenera pamaso pa Mulungu. Ndiye Kalala adayenda ulendo kukakhazikika ku mayiko azungu, ku America, kukakhala mdani wa chipembedzo cha Chisilamu pakavalidwe. Kalala amaletsa kuvala kwa Chisilamu, koma thupi lidzioneka. Ndi anayamba kupambana Kalalayo chifukwa atapita ku America anakazungulira uko pang'ono ndi pang'ono, ndi pamene amakalowanso ku India kulondola kumene kunali tate wake Gatoma, kapena kuti Gautama. Atafika ku India Kalala, ndi pamene anayamba kukweza udani womenya nkhondo pakavalidwe kabwino ka Chisilamu, kuyamba kubweretsa chija chovala chimene chimatchedwa kuti Indian wear, chimene Msilamu lero amavala ngati mkanjo mzimayi, koma thupi lonse nkumaliona chathina, chachoka kumtunda, figure yonse mpaka pasi. Akuoneka kuti amenewa ndi Amateyu, amakonda za mafigure, aziona mafigure, akulimbana ndi mafigure. Kalala amalimbana ndi mafigure kochepa thupi, koma akavekeka mkanjo kameneko kachita kuti we, thupi lonse umaoneka. Anyamata kuti agulitse kaunjika ukanika, koma ukodola kuti agulitse madzi ukanika, koma nikalala wachisokoneza chipembezochi kuchitha. Ameneyu Kalala adayamba kulimbana mchisoti chapamwamba pa Chisilamu kachamavala Asilamuka. Mukapeza kuti lero ambiri mwa Asilamu amalowa mu mzikiti, kamene kaja samayikanso pamwamba. Adachosa kachisoti kapamwamba pa Asilamu analinda Kalala. Kamayenda kachetechete chipembezomu, kulimbikitsa zinthu zimene zili zosathandiza kusunga ungwiro wa chikhulupiriro cha Chisilamu. Amatchedwa kuti Kalala. The Gautama amayang'anira kameneka, Gatoma amayang'anira kameneka, ali pansi pa chimenechi. Sipokhapo ayi, Kalala munsamale kwambiri, chifukwa amene ndi amene amabwera ndi maperfume ku dziko lapansi, maperfume obweretsa fungo. Ndidafotokoza, kapena ndifotokoze kuti kuli mafungo ku dziko lapansi amene mafungowa anapenga kafukufuku popanga mafungowa, kuti pali mafungo ena amene angelo a Mulungu akamatsika ku dziko lapansi safuna kuwamva ali pa thupi la munthu. Ndiye iwowa Kalalayi amamtenga ku gawo la pa perfume ngati disconnector, amene amapanga disconnect pakati pa Mulungu, pakati pa munthu ndi ngelo, pakuti angelo ndi atumiki ku dziko lapansi, amabwera kudzatumikira pakati pa anthu. Simunamwe, simunaledzere, simunachite chigololo, simunakabe, koma mwadzola ena mwa maperfume amene amachoka kwa mulungu wotchedwa Kalala, amakakulekanitsani. Ndi Kalala amasonkhana, tate wawo ndi Gatoma kapena kuti Gautama. Ndiye kameneka akamamva mafungo achabe ochoka kwa mulungu kalala, angelo aja amakhala kutalikira pamene pakulengeza fungo la munthu. Ndiye Satana atazindikira kuti pali mafungo ena amene angelo, mundimve pano, angelo, sindikunena Mulungu payekha ayi, sindikunena Yesu, koma tikunena angelo, atumiki anzathu amene sitimaona ndi maso aja, ali kumwamba aja, amene aja ndi atumiki anzathu. Na ife tikakafika mu ufumu wa Mulungu, tikakhala pamodzi ndi amene aja analoweratu, ali konko, sanabwere ku dziko lapansi kudzaphatikana ndi dziko, anaphatikana ndi heavenly kingdom. Ifeyo tikuyesesa kuti tikaphatikane ndi heavenly kingdom. Ndiye mukanena kuti angelo amakhala ndi kuperewera kwa umulungu, amakhala ndi kuperewera kwa umwana, safanana ayi. Yesu akhoza kupita paliponse, koma angelo pali malo ena amene sangapite, chifukwa tinganene kuti ndi ma half caste, ali ndi umunthu, ali ndi umulungu. Amenewa akamabwera ku dziko lapansi, mphamvu zawo sizifanana ndi za Mulengi kumwamba, sizimafanananso mphamvu za angelowa ndi Yesu Khristu. Ali chapakatikatipa. Now ali ndi kuthekera koopa, ali ndi kuthekera konjenjemera, ali ndi kuthekera koopa. Mukukumbukira kunena kuti tsiku lina ataona kuti munthu wina akugwada, kuti ni Yohane akugwadira ngelo, akuti, "Imirira, ine ndine mtumiki mnzako, sufunika kugwadira ine koma uzigwadira Mulungu." Amadziwa kuperewera kwawo, samalandira ena mwa maulemu amene timapereka kwa Yesu. Iwowa sama, they are not entitled ku that ulemu pamenepa, chifukwa chakuti pali zina zowaperewera. Alinso ndi zina zimene amabwera ku dziko lapansi nkudzaoneka kuti zapomboneza, kunyamuka kumapita. "Tinapita mundatituma kuja, koma takapeza utsi ochokera kwa kalala," akunena ma perfume. "Tapita, tinapita pa seventh day kuti tikalandire mapemphero. Anyamata amene anasonkhana mtsiku loyera la sabata lija tinakapeza akuyembekezera kubwera kwa Mulungu, takapeza. Koma titapita pamene paja, timaganiza kuti tikukapita pa mpingo wa Mulungu, koma titapita pa mpingo umene ukuyembekezera kusunga sabata ndi kusunga malamulo a Mulungu onse, titafika talephera kuponda kuti tichite land pa airport mudatituma tipite ija, chifukwa takapeza pali utsi," akunena kalala. Nkhaniyi ndiyo sausa kwambiri imene yazunza ku dziko lapansi. Dawapeza abusa amenewo kuchipembedzo chawo, akundidusa, akundikodola, ndidakhala naye pafupi, akuti, "Abusa mpingo uno ndi amenewa." Ine, "Hayi, zikomo." Tsiku la sabata kungolowa abusa amenewa mkachisimo, munamveka kuti guu kafungo. Nakumbukira kuti ha, abusawa ni membala wabwino wa chipembedzo changa, ni mbusa wabwino wa chipembedzo changa, koma at the same time ni membalanso wakamulungu kotchedwa kalala, kamagwira ukapolo ma perfume. Niuyankha za gatoma uyuyu ndikumzukuta, sindikungomuyankha ngati San LG lifo kapena lefani kapena mmene tinayankhira za njinga ina ija, King Lion, ayi. Gatoma niuzukuta kupita pansi. Tamverani, mulungu wina pamenepo amene amamzungulira gatoma amamutcha kuti Kalanupa. Nkhani yosausa kwambiri ya Kalanupa ndi milungu yokhayokhayo yovuta kwambiri imene imayenda pakati pa anthu opemphera china Kalanupa, kukabalalitsa nkachitidwe ka zinthu. Milungu ya zilakolako za material thing, zinthu za ku dziko lapansi zimene opembeza amafuna azipembeza nazo limodzi, za m'manja, za mthupi, za mchunu, za mkhosi, zopachika, za mitundumitundu. Karanupa, it's a dangerous god, chifukwa iyeyi wiki iliyonse amayenera kupita pansi kukatenga nzeru kwa chimulungu chija chosausa chimene chimatchedwa kuti Leviathan, kutsika pansi pa madzi. Kalanupa ndi agent amene amampanga munthu kuti akonde zinthu za dziko lapansi, asiye kukonda Mulungu. Kugula, kugulira munthu, kunthandizira kuti akhale ndi nyumba. Manyumba ena tamanga, koma anatithandizira nkalanupa ndi cholinga choti atichotse pa chikondi cha Mulungu, tiyambe kukonda nyumba. Mafoni ena amene tidagula adatithandizira mkalanupa kuti atichotse pamaso pa Mulungu, tiyambe kukonda foni. Magalimoto ena amene tili nawo adathandizira mkalanupa kuti tiyambe kukonda zinthu za dziko lapansi, kusiya kukonda Mulungu. Kalanupa amazungulira pamene pali Gatoma kapena kuti Gautama. So mukayiona njinga iyi, musayese dzinali lawamba, ayi, ndi dzina limene lili mmatanthauzo. Kubadwa akubadwa adi Mulungu ameneyi ni mwana Satana ndiyerekezi ochitika ku dziko lapansi. Zidzaposera pa Gatoma, njinga kumene tikubwererako. Anthu azadziwa kuti, o, tsopano Gatoma uja waoneka ku dziko lapansi, atatuluka kuyamba kuzunza anthu. Tamverani, pamene pali Gatoma, pamene pali Kalanupa, musi mwenimweni mumakhala kamwana ka milungu yonseyi ndi kuyitchulayi, kamene amakatcha kuti Swami. Nkhani yosausa, uyu Swami mukumuona ndi kukufotokozerani kuti amauzungulira mpando wa Gatoma kapena Gautama. Swami ndani? Ali ndi chochitika ku dziko lapansi mwa njira ina. Mukanena kuti Gatoma, ndikutsika pamunsi kuti mukapeze kuti Swami. Swami ndi nthenda ya zilonda pathupi, mulili umene ukuchaliridwa kuti kamba kakutentha kukutenthaku, kusokonekera kwa chilengedwe kukuchitikaku, matupi a anthu pamenepo akuaphika. Nyengo imeneyi akuphikika, chichitikecha pakhala kuyamba kutuluka zilonda. Ndiye pulani ya Satana ndiyerekezi inali yakuti kulikonse kumene akalandire njinga imeneyi, dzina limeneli lakuti Gatoma, nkulikuza, kuyenera kubwera mulili wa zilonda otchedwa Swami. Swami ndi mulungu amene amayenda limodzi ndi chipembedzo cha Satana. Iyeyi nthawi zonse samafuna mpang'ono pomwe, ngakhale kuyerekeza nkuyerekeza komwe, kuti munthu thupi lake likhale se. Ndi tate wa ziphuphu, ziphuphu zina zakumaso kwa sungwana. Tikambirane pasela nyamata ino, ngakhale mumanyoza izi, zili nkufunika kwake mutamamvera nawo. Nanga Swami simwamuona wayika zibalima ku nkhope za sungwana? Amachita nziphuphu. Ziphuphu zina sizikungochitikayi, koma zimabwera pamodzi nziwanda za Swami, ni cholinga cha mdierekezi kwabalalitsa wanthu. Na kusintha kwa matupi a wanthu, makamaka azimayi, kuswami kukakakamiza kuti akapembeze mulungu kolajini, akafune mafuta makolajini zimene zikachoke m'matupi a anthu kuti zikayeretse Swami, ziphuphu zapathupi. Zakuti zimenezi sizilipo chifukwa chakusintha kwa msinkhu, ayi, koma zimakhalapo modabwitsa kwambiri, zituluka papa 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 kuthupi konse. Kuyesera uyu osatheka, kuyesera dimojeri osatheka, kuyesera feyale osatheka, konseku kuku nchani chikuchitika? Mukufunika deliverance. Nkutheka kuti mwina ayaya muli pansi pa chipembedzo cha Swami, akukupangani attack. Amazungulira pamene pali Gatoma, nuzukuti atuma ina njinga, sakumva munthu utolake nkatere. Iyayi, natuluka gulu limeneli, linkaganiza kuti Twaibu munthu wa Mulungu, koma ngwa Satana. Taonani, akunena kuti njingayi. Nkhani zosausana Mulungu, zinthu zina pafunika muzizidziwa tikamazigwiritsa ntchito ku dziko lapansi. Akakanka mulungu kachabe kamene kamatchedwa kuti Swamika, nkachani kameneka kamayika mphamvu muzodzoladzola za wanthu ku dziko lapansi. Dzita pamene chilengedwe chikusintha, matupi a wanthuso amayamba kusintha. Lerolo mutangoti musiye anthu nonse osamadzola mafuta, mudzaona zikopa za anthu ambiri zikuonongeka. Anthu tidzayamba kudabwana ngati zinyama. Chifukwa chake ncha mu satanic kingdom, Swami ndi muyeretsi wa matupi amene achite suit the environment, asatsalire munthu koma adziyenda pamodzi ndi chitukuko. Swami thupi lake lidzilondola kutukuka kwa dziko. Swami amaperekeza wanthu ku end time, amaperekeza wanthu ku new world order, amaperekeza wanthu kumapeto kwa nthawi, kambado kakumapeto kwenikweni. Swami amakayeretsa. Ni damu losambapo matupi a anthu kuti akongole. Nyamata, kuli mnyamata kunjaku kuti kumuyang'ana akamalowa pa ofesi, kulakalaka utansisita, thupi lusalala bwino. Umazola chani? Ayamba kukufotokozera pa lumali manevi, nkhani yosausa. Mukapeza kutchula mayina a mitundumitundu amene amadzola. Swami wankokera kukamkozanso thupi lake. Koma zonsezi zikamachitika, Swami amachita limodzi ndi chilengedwe, amachita limodzi ndi mwana woyamba wa Satana amene tampeza kuti akuti ameneyi ndiye muyeretsi wa tsiku, amene amachosa mdima posintha chilengedwe cha dziko lapansi, posintha zimenezi zimene timazitcha kuti climate change. Swami amachita limodzi mu climate change imo, kuti pamene mukuchita climate change ya nthaka, climate thupi nayonso chitidwe change. Kazimveka pano? Nalo thupi li climate yake, ndi thupi lija amalikakamiza kuti lipange swami, lifanane ndi mmene dzuwa likuwambira. Akadzola, atetezedwe, chikopa chake chitetezedwe kudzuwa, chichita imvu, nalonso thupili lilambire chilengedwe. Koma ndikanamveka bwino pa statement imeneyo, Swami amapangitsa kuti thupi lanu nalonso liyambe kulambira Mulungu dzuwa. Mukangochita makani kusiya mafuta amenewo, likangochoka 6 koloko kuzafika 6 koloko ya madzulo, mukamafika 3 days amakhala atakalipa Mulungu dzuwa kulikalipira thupi lanulo. Muliona ziphuphu papa papa papa, dzuwa kung'ambika kopsa, milomo gwa yi, ning'ambika, ndiwonongeka ine, thupi langa thamanga kukapeza Swami, kukabwereranso nzomwe zija kulambira. Thupi limalambira Mulungu dzuwa kachetechete, likuyenda ku dziko lapansi. Zilengedwe za anthu zili pa guwa la nsembe la Swami. Ndi amenewa omakhala pa chipembedzo cha Swami ndi amene timakapezanso kukachisi. Ndi pamene timanenera kuti koma Eferemu waphatikana ndi mafano kuleke.